Сунтаарга дьон сынньанар услуобуйата өссө кэрэтийэр, тупсар, кэҥиир. Сыл ахсын улууска туризмы сайыннарыыга тустаах үлэ ыытыллан, бу хайысханы тутуһан үлэлиир дьон элбии тураллар. Тойбохойго ураты тыыннаах, тупсаҕай көстүүлээх Хорс Кемпинг диэн ипподром турбаазаны ат спордун сэҥээрээччилэрэ айан-тутан таһаардылар. Кэнники кэмҥэ бу туризмҥа улахан болҕомто ууруллан эрэр өрөспүүбүлүкэттэн. Оннуттан дьэ биһиги улууспутуттан хаалсыбытыттан биһи үөрэбит. Оттон бэйэлэрин бу баҕа санааларын дьон сынньанытаарылар бу маннык баазаны киллэрбиттэр олус үөрүүлээх. Мэлдьи саҥаны сонуну тобулар үлэттэн чаҕыйбат бырааттыы Корниловтар аан бастаан соҕотох тулаайах кулунчугу иитэн саҕалаабыт буоллахтарына, билигин бэйэлэрэ сылгы баазатын туталлар. Ону тэҥэ Дьөһөгөй оҕотун өрө тутан аны ат спордун ылыстылар. Билигин манна үс боруода ат баар, эбии Пятигорскайтан аҕалыахтара. Ыраас хааннаах ат икки сааһыттан саҕалаан 5-6 сыл сүүрэр аналлаах. Манна то аппыт үүрүт олох хахатын үрдээһин хайаан мөттөөнөрө курдук өлүйінти. Атынан ин дьаргырыахпытын баҕараммыт. Атыын тутан эрэбит. Быраатым хаһаайыстыбатыгар. Бу хаҥаһаҕалааһын диэтэххэ, аттар номнуо ситиһиилээхтэр. Холобура, бу Франко Һунтаар улууһун ыһыаҕар оттон сүүрэн бастакы миэстэни чөмпүйүөннээбит ат турар. Сүүрүк аттары дьарыктыырга анал ипподром оҥоһулунна. Аҕыйах хонук иһигэр буор кутуллан, балаҕан тутуллан, аты баайар сэргэлэри туруордулар. Үлэни олохтоох уопуттаах уустар ылсаннар, тутуу моһуона тупсаҕай. Хаһаайын бэйэтэ маһы эрбэтэн, таҥастаан, тутууннан дьарыктанар буолан, барыта бэйэлэриттэн. Бу бырааттарбыт маннык Тойбоҕойго үлэлээн-хамсаан, кэнэҕэски хака ыта үөскүүрүгэр, ата үөскүүрүгэр диэн анаан булугар ипподром булугар тутууну туппуттарыттан боруоста астынан турабын. Тоҕо диэтэххинэ, будущем маннык мероприятиелары атын улуустардааны биһигини үтүктэннэр ыытыахтара диэн саныыбын. Саҥа тутуллан үлэҕэ киирбит ипподромҥа аан бастакытын республика таһымнаах күрэх ыытылынна. Күрэҕи Корниловтар аҕаларын аатынан тэрийдилэр. Ол курдук Трофим Трофимович Корнилов төрүт үгэһи тутуһан техниканнан буолбакка, атынан сылдьан бултууру өрө тутара. Кини булчут, сылгыһыт быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрэ. Уолаттарын үлэ үөрүйэҕэр уһуйан, иитэн-такайан махталлаах дьону улаатыннартаабыт, онон кини аатын үйэтитэн улахан бырааһынньыгы тэрийдибит диир биһиги дьоруойбут. Аҕабыт аатынан чиэстээммит хайыһаты бырааһынньык тэрийдэхпит Биһигитин били кыра эрдэхпит үлэҕэ ыһыаран һылгыга чугаһааттан биир тулаайах кулунчуктан хаҕалаан ыламмыт һылгы ииттэн хаҕалаатахпыт иһин бырааппытын кытта хайаан хаҕалаатахпыт дии онтон уже билигин нормальный хаҕалаахпыт үлэҕэ ыһыартаан биир иитэлээн таһаардаали ол иһин биһиги киниэхэ хайаҕабытын убаастаан хайааммыт манна бырааһынньык тэрийэн турабыт диэххэ. Билигин республикаҕа дьиҥ саха булчут ытын тэнитиигэ үлэ барар. Манан сиэттэрэн булчуттар ыттарын анал экспертэр сыаналаатылар. Ыттары саастарынан наардаан рингэҕэ киллэрэн уҥуоҕун сиһин кээмэйдээтилэр, тииһин-уоһун көрдүлэр. Экспертэр түүтүн өҥүттэн хойуутуттан саҕалаан атаҕын тирэҕэр тиийэ сыаналаатылар. Булчут ыт синньигэс уһуктаах төбөлөөх, муннун төбөтө хара, сиһэ уһун буолуохтаах. Ону барытын наардаан судьуйалар сыныйан туран көрдүлэр. Махтаныам этэ Корнилов Ян Трофимовичка маннык үчүгэй тэрээһиннээх бырааһынньыгы оҥорбутугар алдьархай улахан таһымнаах бырааһынньык бириистэрэ да үчүгэйдэр ыттар даҕаны иһин үчүгэй ыттар бааллар үчүгэй бу күһүҥҥү бириэмэ диэтэххэ ыт түлээн турар бириэмэтэ диэтэххэ ыттар олус үчүгэйдэр ыт боруода төбөтүгэр олорор төбөтө буоллаҕына кини саха табылаҕына модьу соҕус буолар били өйдөөн көрдөххүнэ тыатааҕы курдук модьу соҕус төбөлөөх буолуохтаах уҥуоҕа кытаанах кэтит буолуохтаах тыҥата онно булаҕына сиһэ олоруута ити барыта үлэлиир үлэлиир бултуур хаачыстыбатыгар охсор атаҕа кытаанах буолуохтаах тыһа тыһа үчүгэй буолуохтаах тыҥата тыынара быстымтыы буолбата онтуката барыта көрүллэр бу күрэх выставкаларга. Билигин дьиҥнээх саха лайка боруодата диэн суох дииллэр. Арай арҕаа уонна илин Сибиир ыттарын кытта булкуспут лайкалар бааллар. Кинилэри эр дьон айылҕаҕа булка-алка сыһыаран булт араас көрүҥэр үөрүйэҕи иҥэрэллэр. Ону тэҥэ ыты иитии култууратын тарҕатааччылара буолаллар. Булчут ыт тас дьүһүнэ, туттара-хаптара ураты буолара тута харахха быраҕыллар. Быыстапка күрэххэ барыта тоҕуһуонча булчут хааннаах ыттар кытыннылар. Биһиэхэ алта булчут ыттаахпыт. Бу биир ыппын дьэдьэм Белла диэн аттаах үсастаах. Онто же ыттаах бултуур хайдаҕый? Үчүгэй аһары көмөлөсөллөр. Мен бастакытын бу хакатын күрән келен көрө хаджабын, онда кытта хаджабын. Интерьерге мен ытына жарыт бутум ыраатта, онон бу интерьерге мен кытта келен олоробун. Чакча хакаттара баалары бит бирикке. Онда тоук суккас булбут. Ото көрө күчүгө, конечно. Оманны выставка терилерин тухалак. Бучутыты буламма. Бия Алла надо бақайрыга. Бучутчан. Халы тотта булыр булыр булчу тачы бәйті кохуттан тара. Булыр отто ытта чоннор хаата хуоту бултанас ахан син олып токтор дебиске. Күрәк түмүгер урукку өттүгер мелжи атыр ыттар муңутур кыйылаак болар боллактарына бу күрәккә тыһы ыт кыйылаагынан тагыста. Оттыгытка кыйбытым, онна түөт көрүнгө баста ыттаттан эме абсолютно ден тахардылар. Хырылаах, кыылын коттар бат, өһөш, онна хаама главное көн амайгалаах болақтақ. Бутым иккитен толықтақ, онна альфа диаттақ. Корниловтарга Тойбохой нэһилиэгин Трофим Трофимович булчут киһэтэ. Булчут эми хылгы куттаах, хахалы уонна ытынан эрэ бултууру кини өрө тутар этэ, бу техниканнан, тугунан бултууру хергээбэт этэ. Именно бу хаха хахалы атынан уонна ытынан бултааһын кини пропагандалыыр этэ. Хахалар бу ыппытын умнан эрэбит. Бары кели кохтон. Уонна бу туох ыт хахатын ыраасхаанын тутумаар гынныбыт диэн. Онно бу хахатын хүрдүтэ буолуохта. Бу хахата диэн өтө эми би хайылка бу тыырып бэр ылгы боллаға ди. Кини эре бу хака херен тыйыс условиятын тулуян үрүддэ харын қалын қары хахана төгүр кылыбы хыджар ылгы болла. Бастакы күнгө булчут ыттары көрбүт истибит боллактарына билигин дьон интериэһин тардар саамай тыҥааһыннаах күрэҕинэн саха атын сүүрдүүтэ буолуоҕа, оттон бу сабыс саҥа толору ирдэбилгэ эппиэттиир ипподромҥа аан бастакытын аттар сүүрүөхтэрэ. Бары ирдэбилге толору эппиэттиир түһүлгэҕэ аан бастакыннан саха аттара сүүрбүттэрэ кэрэхсэбиллээх. Кэлиҥҥи сылларга боруода аттар кэлиэхтэриттэн бэйэлээх бэйэбит саха атын сүүрдүү мөлтөөбүтэ бэлиэтинэр. Онон хаһаайыттар бу хайысханы сайыннарыыга туһулааннар сэргэх күрэһи тэрийдилэр. Манна барыта түөрт дистанцияҕа тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдүбүт. Тойбохойго маннык бээлер инициативаларынан, бээлерин күчтеринен тэрийэн үлэлиир уолаттар бу бааллара олус үчүгэй, үөрүүлээх түгэннэри биэрэ турдуннар. Саха түөрт түөрэм туяктаахтара сүүрэн сиэллэрин иһэллэрэ көрүөххэ үчүгэй. Өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан таҥара оҥостубут дьөһөгөй оҕотун маанылаан, дьон көрүүтүгэр таһааран, кини күүһүн уоҕун бигэргэтэн биэрэр биһиги ытык иэспит. Манна улахан аттаах суоллаах аатырбыт аттар ото кыттынылылар бу ноко туһунан ноко аатын истибэтэх дьон Һунтаар улууһугар суохтара буолуо, оттон бу бу да сырыыга кини уһун тыыннааҕынан 3200 дистанцияҕа бастакы миэстэни ылан хаһаайыныгар карабин сааны тэбэн биэрдэ. Тойбохой улуус спонсордара бэртээхэй бириистэри туруоран аты баайааччылар күрэстэн астыннылар, өттүк харалаах бардылар. Бириис уопсай пуондата 1 мөлүйүөн солкуобайтан лаппа таҕыста. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ саха ата өрөгөйдүүр, аты сүүрдээччилэр инникитин сайдалларыгар, бу көрүҥү тупсаралларыгар төһүү буолла. Аттар хүрэллэрин көр. Көрө хаҥа баазаға. Көрө куппа болар. Ото хайдаҕа бити бу жаһаҥа бааза? Ой, инни көттү өсө хадда тудунна вона өсө маннык күһүҥҥэ күһүҥҥэ хаас хүүригин манна келле өсө сүй болуата. Бу Тойбохой дьоно үчүгэй база туппуттар эбит. Турбаза буолуохтаах эбит. Аны Тойбойга маннык баар үчүгэй. Баар буолар үчүгэй. Биһи олор Хунтаар улууһугар тещин языктаахпытара. Аны кэлин бу бер үүтээммитин бар буолла ити билигин бу мен хын сиргэ минник бар буолун наада бу. Быйыл хаңа ат хүүрдэн хаалаата. Куорат ыһыаҕар кыттыбыта бастыгытын. Бу хаңа биле дәрәжә кайбыт. Ото жаканна үйренен олду аты хүрдер болду. Куоракка хүрүк аттарга хаджыбытым бу. Кантан маннык интерес өскә бите оны бу Ото оҕордахыттан хайырытым. Эртерер киирет. Аха. Онуттан билген төһө аттааккан төһө аты көрөң. Бэйэм үс аттаахпын. Мен бу биир аҕалдым хүрдэ. Баруобаҕаны. Ипподром үлэтин сыала соруга ат спордун сайыннары, аттары эрчийи уонна сылгыһыттары кытта уопут атастаһыы буолар. Онон манна араас таһымнаах күрэстэр ыытылла туруохтара, улууска саха атын баайааччыларын интэриэстэрэ үрдүү туруоҕа диэн эрэл баар. Республикаҕа маннык тус дьон ипподрома ханна да суох, аан бастакытын төрүттэммит тэрилтэ үгүс дьоҥҥо холобур буоллун. Ат баайар диэн үлэтэ элбэх. Хас биирдии атын майгытын билиэххин наада. Онно ноҕуруускаларыгар эмиэ көрө сылдьан аһылыктарын регулировкалаан бериллэр. Отон бу хаһайсыбаҕа жакейен хоҕотоххун да? Аха, хоҕотохпун. Ханнык аты хаамай хайгы көрөҕүн барылара хайдахтар? Ото бастакы аттарбыт бар үчүгэйдэр диэххэ сөп. Алмааспыт даҕаны, диктаторбыт даҕаны, уонна ити боруодаларбыт эмиэ үчүгэйдэр. Быйыл ити боруода, бии боруодабыт Хунтаарга бастаабыта. Биирбит ол бастаабытаппыт Ньурбаҕа баран баҕайы Хунтаата баран иккис булла. Бу курдук тыа сирин үлэһит дьоно саҥаттан саҥаны ылсар, сайдыыны батыһар. Мантан салгыы Хорс кемпин күн ахсын аана аһаҕас, ыалдьыттары атынан хатааһылатан сынньалаҥы тэрийэллэр.